bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena ah, Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena ah, Tokwegena Ebituka kabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Aye oyo. It is me. Hey. I just stranded, Baba. I'm here. Njo kwanza. Come, come, come. Come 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 arari. Come come mukomondo mukomonyene come come. Kwani ngoto miseti mukomonto kivipi? Ore mukomonto kivipi bocha? Ero Bocha mukomonto kivipi? Kivipi gosoria otete mama mama bantu batarore bache gote goche gotenta eferasi ng'a so Antivirus moyani. Kwani antivirus kwaigwete ng'a natu nabwate amatanga? Si ndio? Antivirus okure? Antivirus ne ng'a agetweka puti. Agakweka puti? Agakwa. Ng'a ogotebetie? Antivirus nigote ng'a he got attacked. Attacked, attacked naki? Ako tubera Gaki gotebia ng'a gaki amasomo bwaterera bono tomanyeti egesongo ninki. Hijack ni ngoratiga give me a Karate gaki ondande. Koratiga. Emiaka eye ebere, inche nkagete eki kwabwatete okabekwa maria gwatigete amaru. Bado nore echwang'a ime. Amaru ng'aki ogotiga edifai. Otagete menye menye buna mwanyabanto kawaida buna inwe. Antiba- Ntige edifai. Ntoche antivirus mbuya are ere. Egakonywa edifai Monday, onywe na Friday. Koratiga kwanza. Ebu ebu chiangarie. Tafadhali chiangarie. For 2 years, 2 years chiangarie. Hoe hai. Ohe. Mwanya gochenja. Ah! Emore emore hoe hai. Aye, tigana na ebinto bia okanyoni. Ebi nebia okanyoni. Hoe hai. Enyomba yoka egochi omoisia oyo iga agokora ekwerende. Karate. Agoitera amache. Ondande, Eh? tari gwacha mwana gocha gonsomera. Naki na- naki naki bwakire? Naki okobokera emechie y'abande ekemambia ekemambia? No no no, inche kwanza ngoseire. Ogoseire nang'o? Ngoseire iga buna nanche iga bochaberi nkwerese ng'a ngoseire. Nang'o? I am I- omonto naro omfurugete. Orori oyo. Kwani nkwanya korora mwane tete ebandusete ti mpaka mpaka Kara mpaka isaransa, gontigera. kara isa- kara isaransa, isaransa ong'erese ng'o. Thank you. Timokaga. Afadhali aye nobwate enkoro engiya. Ah, karangeresa ngigwete oriete oriete pins. Yaani oriete chimbongi chioka imari. Ng'a ebirore bono. Egasi eye naki oroche nabeire buna aye? Aka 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 kong'ota abwo. Tata rigena eri ndiateke aye? Atia ayio amaka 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 erate amagera buna aye iga. Kai! Nore enguru. Nore enguru. Nabo namanya gaki aye, nonye negosobetereri. Morero tiga tari otoikonya gosoa igo, ngiye okoria. Atia, atiturwa. Re rero okorora bagocha ombange. Ati rigena eri ase ekoyia eri. Eriometie omotwe buna Farao. Bw'ebibiri. Bono inki eki agokora? Ng'egwate- Agotebia aya amaka amaka getema gwatinya beka amo gocha igaa. Ah. Abe ogochanda naye netiebe ng'a ngonsokia aa tiga tiga nkore bono egasi. Tiga nkore egasi no Gwaka echebunya onye tori gokora gasi iga. tiga nkore ega tiga nkore egasi na omoyo oyomo aye. Omanyete okonya kongosa gosa. Ere buna bateba amang'ana ayio, neba etaoni eye ninche nyeike. Fulani. Goika paa amaate ginkonyora abanto mbabegete maandamano, ngende etaoni. Ginkonyora babegete, ng'irane nyomba ndare. Ah, otu- Aye, ng'aki onya gwekwana iga? Natete nkonya gwekwana, Eh. natete ng'ende etaoni, lakini nigwete amaandamano a- achachete bobe. Genda aragere tiagasi tiagasi. Igo amaandamano ng'a nare etaoni buna ngokora. Timaeti gose inche keresa nonde maate nsa, Inki otagete tengomanya. iga? Aa, chishughuli chiane narenge. Naye nanyora tata oteneine. Iye bono inche otagete komanya nki ntenenete iga. Naki ogenderete by the way? Mbuyande, Eh. ogaecha ekenyoro, naende ogasira, ngai gwachia? Ah, aya tosa komanya ngai nachiete. Nonde gose nairanire bono kondoche iga ng'inya koborire. Nainche mbuyande, Eh. gose nkoru rogoro aa nkoru. Naika iga iga rogoro iga iga mwa aunty yane, baba nanyora gose oyonde asetetie omorero mwane, Roria. antivirus. Karati gatari agwantete antivirus nanyorete egasi gose ne ecounty gose ne etown gose ngai. Antivirus buna anyorete egasi iga, takoreti na wiki. Amatuko atato akaibera ebosi yaye chibesa, Ah. akairana ekenyoro. Nabo Chusi iga nagoteti. namanyora iga akorera. Nagotetie antivirus na omoibi. Bono achiete akabogori bono chibesa iga, nere Chibesa tari ng'a erinde arerete mwaye. Airete amarwa ime, akagenda akanywera chibesa chikera, baminyokania na mokaye na abana baye chipare, gose nabwo ba marathon babwate. Amaete obogima obwo bwa antivirus bonge eseries, bonge edrama gete by the way. Virus yaani inche Bono, timanyeti ngai eiboire lakini naki abanto baria bamanyete nyomba mwabo. Bochaberi igoro, antivirus igoro, Lakini- ebiana igoro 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 igoro, Lakini sing'aki lakini bamanyete. lakini oyonde bochaberi ne ninja. Bono ogosekerera ore. Okagerete kore ching'ende na egento rahisi. Chaki nkagete ekero abanto bakobeka ume, eba ebakoenda bakorora ba ba bachenchi chitabi, kumbe bado nabo ore buna ore. No. Nabo ore buna kwarenge. Sindio. Igo gento nkeiyo Maria agokonyire. Sindio. Iga echera mbosa. Bosa pi, bosa pi. Nataka mbeke antivirus ime igo tagokonyeka. Omonto oria toko kora ki? Oria onye gotete komokonya, eh? Rangeria abanto ba nyomba kumi, eh? Amochwate. Bamoake etiiro, eh? Omonto oria arare engoro ime buna amatuko forty, oria tagokonyeka, korwa abwo oche mbere naye ngo ngoki Nagochia bono antivirus mara kumi. Njogo nkapeana antivirus epo Ayi, epo. antivirus mana gochia mara kumi antivirus na omonto omogima obwate obongo antivirus ngwakare chisabu chia bono aye. Obongo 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 ki obo ogachema okanya komera amaino ngese ekare akana rioka ngari korengereria Igo rori buna ngoteba. enyomba ere oe hai. Ah, enyomba neri tabwati besa chiokorosia aye kwani aye mwago mwago sina momo kwasa gwaetire mwago. Tata ng'oyo Kwani- gochora iga kwanza. Ono kanyoni ege artist tobwate nyomba. Toroche omoishe bwoka omoishe yaani oyio nere eriso riokobwata. Abande bonsi aye plus antivirus confused. Karatiga nakoborie, emiaka eye ebere kwaraetire mwaka kwarorire buna etagogete? Gese naki narwo sasa yaani mbwate amaiyanda mbwate amaiyanda amange sana inche amaru konyora natigire nacha naigwa nkoro yane ekong'ita naenda konywa egento kiane kidogo. Aye omanyete gonsomera ng'a enyomba yane enyomba ere iga ntige ntigare na antivirus tari takonyara koagacha aye kwarorire mwao buna ere. That's why nagotebirie na Etirisa naki eria etirisa nero gose yachiete. That's why nagotebirie na naki Eh, totigane abanto bagotwirania magega buna antivirus. Me with you, tochake empire. Aa, 2 years Empire. now, nki gwakorire mwago noe etirisa ya omonto omonto aimogete agachi korosia chinko. Nomanyete ng'a yatigarete iga ng'ende Qatar. Oh. Qatar Emirates inche. Oh. Ee, onye onye tari ng'a ebandeterete. Tiga tiga ngotebie esiri, Orocho. tochi gotebia monto. Bono iga, ngoichore rinde antivirus ebinto ntaete ande Saudia. Gaki, gaki, Ntaende gaki, Saudia. gaki, gaki, bamura, bamura, bamura. Omanyete chidoro baramaete gaki aye, you are not a stupid woman. Aye tata, aye Grace naye onye korigia by the way, nacha nka nkaigera epikipiki, bono egento eke ntagete onye nywete nkebwate chirope sana, egento eke ntagete onyegerie bono iga, gochaka ng'akwe egasi ekaunti. Aye tiga ko tiga kwegemeria ebinto tata gaki egento eke okong'egeria, ehe. Tokorina bwango gocha igoro nabo kerakoigerie. Yaya. Eke karate tiga egento eke mpaka ogende esukuru Eh. osomere onyore amasakara okonyora amasakara ogende attachment Eh. oifane omanye gocha okore egasi bono. Korwa ati ati ng'ende esukuru, Eh. kwani epikipiki nachete esukuru ero? Bono eye neng'ao na epikipiki neng'ao. Abanto bari kogenda edriving esukuru ye egari ba basinywa kogenda egari. Koratiga igo bono, nkorakerumia ngake igo. Bono goika oike inse. Nyike inse. Kerumia. Kai, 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 koratiga, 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 koratiga. Kai. Igo bono egento eke, igo ng'ende esukuru, ntware ecertificate. Aye nobwate ecertificate? Nero nchire oro. Ng'a inyomba onyegachete? Nere nimbwate license iga. Igo ne license obwate iga? Eh, ase amasakara ande ne enyomba. Ah, igo bono eng'encho tiga ndagoakane marupurupu igo onyore kebe egento eke style torakore. Shortcut teiyo. Shortcut teiyo? Ndagokanda esukuru. Nintagete ogende oche goita abanto babande ne chishortcut. Korakerumia ngake igo? Igoro arende nobe. Koratiga, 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 koratiga. Tata bwana, tiga ndie obokima bose. Eku yaya, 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 tiga ng'ende. No, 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 eku yaya. Yaya, no, no, no. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, GoTv, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ai gosaba yere tata ase aruseti go. Eh, mama mwana baiborete ekero ramoiborete ekemambia sana. Ori- Yaani ngotebia bono antivirus buna nko buna ngokwana iga, mwaye bono iga. Aase atati omorero ng'a namaandamano abegete mwaye, na Igo, kende gionsi ki'egesiko abe chipesa bochaberi taiyo, omanyete bochaberi omosubati taiyo oria korora nere. korora ase nere nere oraamokane namaandamano aya abokera nere. Nere tari inse gose nomosacha onde. Tata gaki bochaberi oria omokari nacha natiga ntobere ase eguta isiko Bono nonye iga rioki riria mwantibaire ase igoro. Omanyete ekero baramaete gaki you are not a stupid woman baba. Nimete ase ki ogokerete, otaete agende ase onde nario ota ora otigare onye gonchanda tibara ase sita yago No, chi. omongwana oyio tiga tomo dispose, tomo dispose tonyore our time. Lakini tiga nakoboria iga, tiga ndakoboria iga ondande. Nakwekerwa goisaranse. Oh sorry sorry I forgot. Lakini tiga nakoboria ondande, amarwa aya nki agokonyire korwa ochaka konywa? Korwa nchaka konywa, amarwa aya akombeka at an a state known as fantasia. Kwaigure? Nkoigwa nde namahaire haire haire haire. Okay, ki kwanywire bono iga ngoko akoire akoire obongo boria bokona gotagora enyomba eria yao ochake koagacha chinyomba chie ochake koagacha enyomba ye permanent. Kwani eh ekenyoro eke gionsi. Isaransa eh. Sorry sorry. Ekenyoro? Sorry thank you. Ekenyoro eke gionsi ng'o bago approve as an intellectual. Antivirus. Gaki bamura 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 omanyete this is the problem. Antivirus nasomete tata agatigera ngokoro class class eight. Two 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 twaigete. Eight. Two. Eight. Two. Wewe. Wewe. Kuja hapa. Ng'ombe eye Ebwate ebianda bono naki esaerete iga. Lakini Nere aba- bobe nere iga tari nase omochie ime, eh naye tana igo agokwana inswe ime, kebe ninche namobwatire nabwate nakonya antivirus gosamba. Bana nobwate omonwa lakini ere tari mang'ana. Igo okogera nagotebirie amang'ana aya Ah, ah. naende nkwabekire amang'ana ya omonwa ime. Bono tari tinakwana ase Aya, obobe. nakore ebinto biaye inche kwansa natoma. Nkai bono orochi gose? Aya aya ndigane. Maate abwere bobe. Tiga ng'ire omonwa one ase nkoira gochia. Otakorairana gochia amaate abwere bobe. Tiga aye tiga embere bobe, inki giakoria. Nkwakora amariogi e chitiaga ase orukugo Omosacha akore oyo, bobe. omosacha oyo, yaani ekemoisia ekekorwa kerwa America kebegete ng'a kera omonto nere ate. Nkaite Tiga okoyerwa maana kwanza kere bamura kiya. oboriri nkaite oko. Omonwe pere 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 kiegera ki abarende ekemana nagoteba antivirus amarioki aye goika are omo antivirus aye iga. Lakini ne how comes omanyete egento nkoeboria na ekemo how comes antivirus agosamba mwaye gocha America aro. Omosubati otatwachete iga akantogonyera mpaka nkamba gosiria oboroso bono obo na obogima bwabo bono inki bondengete amaandamano nayabo. Wa igo igo na ngwasomete nere. But I remember this boy. Atigete class 8 ngokoro. Sawa. Anare nabwate obongo. Okay, tiga totebe three bono. Three and a half. Naikirete iga abo. Ah, aigete Nomete antivirus nachiete Tambacha High School. Omongwana oyo ngese bamufoseti ase obo polytechnic. Eh, ntware gokwana amang'ana ya antivirus. Ndu amang'ana naye otware gokwana. Okay. Nki amarwa yao okonya anti oyondande. Eh, inche tiga Omanyete ngotebe. nabo nateti antivirus nare komoboreka rituko echang'a eye okoboka kwenda konywa mo- mo- mama pima noe are maate aria nki agogokonya aka aka aga agacha koigoka obongo agacha koigoka amaiso. By the way naende egento eke timaeti ekero nairanyire timaeti eki bamenta this is the true defy. Nokonya komo konya korora emetungi eria ekorosia echang'a, nomanyete nki bakobeka ime, konya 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 kororia abasigari banyoba babwatire amaru nki ekorusigwa maria. Naroba naroche obore gekorwa omotungi Thank the you. other day Thank you. abaronga goseka Yani sana. imagine mokonywa egento eke momanyete nki momanyete nki gekobekwa ime, ekero amarwa aria agotogota obochafu boria bwa komanya konywa egento eke. Lakini ngese naigwete eywo nere ekobeka eflavour. Eflavour so that ya ya yasokera purifier purifier namna hii. Na abanto bare ase are gontebia ebwate eflavour, namotebie bono noborogi, okonyora omonto akoboka entuko entuko entuko, noa aminyokete gochia. Bamura bamura bamura. Antivirus otigire amaru. Hii. Otigire amaru. Pi. Antivirus mmoja. Antivirus akogenda mpaka ekanisa kare rituko Jumapili noa are ekerisia number one. Lakini Yeso nomonda. Bono eng'ombe eyio nere yasagare nkoragosa bochaberi nanyegora. Naende omochie oria, omochie oria, onye manya ebesa eria namoa buna bono iga natiga amarwa ere ochire onyure amarwa, inche omanyete namong'aini chibia ngochia konywa. Lakini omong'aini inde tiga nkire igaa, naende aka nanyora na akaeri kare bono, lakini eeri bono omonto ekero akong'asagara eeri, riria abana bachia konywa amabere. Anyway, tiga nyekanyere esaa. Mbime chinsiaga nsa nsa ngabi nkogenda mpimere obwoge. Nere okoigora omorango by the way, kwanza nere, nere buna echairman, nere okoegwa ekebungo kie kie ekanisa. Igo yaani endugu yane na- eh, nabo yasirire iga. Eh, agosiba kie ekanisa ekemambia ekemambia. Osirire. Ah, tari osirire, naye osirete. Ekemaene pi osirire mtindo. Oborire pi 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 te- tegaisi. Antivirus are gotoka igaa. Konango yaani are gogokwanera sense, Gaki tiga ng'ende sense gochia morigi- omotwe oyo. Tiga ng'ende morigi nteme komoirani, nteme komori drive. Omongwana one onsirire, I can't agree. Igo ngotebia aye. Bono Bono iga, turabe bono iga, bono iga, bono iga, I think achiete amaandamano. Iga aboke mambia otinya goteba ng'a hoo, maandamano para lasima ng'ende, Ruto okinirie magori gose ne haki, no are amaandamano, genda omorigie. Wacha niende, wacha niende morigi motebi na naki, my brother, my brother, my friend. Omosik, omosubati kwaretete, Okobekire nyaro Nyaro? Nyaro omobegete. Gaki tiga ntobe genda genda amorigi, genda amorigi gose gose nagokonye. Omobegete nyaro. Nair na ukinikuta nimelala unakuja juu moyo unadunda pu Ono ono omonto ogoka ng'a indirect intellectual Moyo agi gagi unadunda gagi pu echang'e nembe mundu moja pu pu. Ay, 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 ay. Omwisho yani nabasiriga endugu Abantu yane botanify yabuli narengenere one oyo nomonto omoibi oyo ah, gose se kwabwatete kwa gose kwabwatete kwarenge omoibi eh? Gose kwabwatete kware koibe kware gotwa ebituma biabande korwa mogondo ere buna achire iga na echang'a obe oyo nkobwatwa are nyasaye ebesa tabwati gasi nki agokora arigie chibesa oboibi bono chi chiombe chi chimbori chiombe chingoko nonye ekemoni oyo naende nabo ako ako nabo araibe ekemoni achikoonie anyore ebesa achikonyora echang'a. Kwanza buna namotebia antivirus otigire amaru, ochiare gotiga antivirus, ochiare korigia antivirus amogorere amoborie buna egosori bachake konywa amaru he. Nyumba kumi, ten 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 ten. Inche gaki ebinto binde mbiri gonstua, bakorora bande banywe babwatwe gose igoro riabo ah wa. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.